batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añárar uggwá muazzaz muhtaram bái, jazakallahu khairan, sual goredde. Añárar uggwá musolman bái, íbar hamani ziín asé, iín haram hamani. Te íbattú zodi honikka thiañ udár loi dói tákile, híin íballa hálal óibo né? Honikka thiañ udár loiyóre lodde ói tákile, yáto hánar jinis udár loiyé, híin íballa hálal óibo né? Ar ziín udár loiyé híin honó íbare nodito saádde ói tákile faribó né? Kiyólla híin íbaye ziín hamaiyé híin háram hamani de etebare, híbare híin diya kiyá forer, nodiyóre háfelaile keén óiye, en hoi nodito saádde ói tákile faribó né naki nofaribó? Sual íbar juwab óilde, wabillahi toufik. Ze honó uggwá manúic íbar hamani beggín háram ók, yáto kessú háram, kessú hálal ók, cáyet íba musolman ók, cáyet kafer ók, kafer óile Mok asé, Borma asé, Indu asé, Yuhudi asé, Nasara asé, zendilla kafer óibo ók, mal híba zodi ar uggwá musolmanoré héçe hálal torika loi aiyédde ói tákile híba híballa bóliyóre hálal. Héçe bútore udár, ezzonottú ezzone udár lon. Te añár góror dhake uggwá manúic bái, híbar hamanir mazé zendilla óibo ók goi. Añáttu kessú thiañ lager, íbattú thiañ udár loiyí. Thiañ udár loiyóre zibá aññí estemal goijjum, íba añálla bóli hálal. Kiyólla íba aññí udáror touroré jaiz torika loi loiyí de. Héndilla besa kina gorón. Híbattú honókkan jinis aññí thiañ diyoré lon. Te besa kina gorá ze uggwá asé, ibá óilde uggwá hálal torika. Ezzonor malor ezzone malek óibolla bóliyóre. Zodi udár zodi jaiz no ói tákile, hítattú besa kinar touroré lonnán jaiz no óibo. Te udár lon ibá hálal torika. Héndilla hádiya dedde ói tákile loi faribó. Uggwá Yuhudiye, uggwá kafere, uggwá Moke, Mog uggwá. Mogor hamani ma beggín háram. Íte cúor bese de, íte gaza bese de, íte córab bese de. Mog uggwáye zodi honikare musolmanore hádiya diye de ói tákile loi faribó íba. Mog uggwáye zodi honó uggwá musolmanore hodún hána diye de ói tákile, hána iín íbaye loi faribó, iín zodi háram jinis, bezati háram jinis no de ói tákile. Te héndilla sódoka asé, musolman uggwár hamanir mazé háram. Íbaye zodi gorib maincóre sódka dedde ói tákile, gorib maincólla bóli sódka iín lonnán jaiz óibo, iín hoónnan jaiz óibo. Kiyólla sódka hoóde íba uggwá jaiz torika. Ar ezzonor malor malek óibolla bóliyóre. Héndilla heba gorér. Toi jaiz óibo de híyanor dolil óilde, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Modinar mazé táiti, Yuhud ókkol loiyóre mamala goijjé. Yuhud ókkol loiyóre mamala goijjé. Yahá tok ke Buhári Córifor uggwá rewayetor mazé aiccé de, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam wofat ódde thaimor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ze uggwá lorair mazé fintó de jama accíl, ibá uggwá Yuhudir hañsé bondók accíl. Hodún jinis udár loiyé, udár híyanor zagar mazé luwar ze uggwá jama accíl ibá bondók dil. Te ki jinis loil de udár? Nizor ahál uwáilolla de asé, háibolla hodún de asé, giú loil de, giú, giú. Zibále atha banariya. Héndilla hodún jinis loil de. Yáto atha loil de. Toi onora hoi faro, Yuhud ókkolor mamalar mazé háram accíl, ítarar hamanir mazé háram accíl, ítara cúdi ham goittó, ítara ricúotor ham goittó. Híyar baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Yuhud ókkole hádiya dile iín ó kobul goittó, héndilla dár udár ó loitó, tarár loiyóre besa kina yó goittó. Bolke ítara dawot dile ítarar dawot, ítarar hañsé zaiyóre hána yó háito. Te héndilla Allah subhanahu wa taala e Kurane Kerimor mazé formadde, "وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم." Yuhudor de asé hána ziín asé, hás gorí zabiha de eggúa asé, ahale kitabor, íba añárálla bóli hálal goijjé. Te héçe hone Allah subhanahu wa taalaye ze eggúa zabiha Yuhud ókkole añáráre dibou, tará zogoráiyore, ahale kitab ókkole, híba hámaha íba hálal, hálal foicá loiyóre ítara kiniyóre de, yáni doonnan yían honó corto no goré. Héndilla honó hotá no hoó. Te ódode Yuhud ókkolor de asé besa kinar mazé háram asé. Allah subhanahu wa taala Kurane Kerimor mazé formadde Yuhud ókkolor mutallek, "سماعون للكذب أكالون للسحت." Yuhud ókkole beci misá hotá hoó. Yuhud ókkole de asé ricúot há. Beci ricúot há ítara. Te Yuhud ókkole de asé beci ricúdor ham ókkol goittó. Héndilla Makkar de asé kafer ókkole ódode cúdi ham ókkol goittó. Te húlasa hotá óilde, honikiyar honó uggúa musolman báiyor hamanir mazé, íbar hamani háram, híin íballa háram de. Íba zodi honókiyóre sódka dile, zaré der híballa jayes. Híbaye honókkan jinis besile thiañ loiyóre zaré beser híballa hálal. Híbaye zodi honókiyóre udár dedde óito gile híin híballa hálal. Kintu ze jinis híin udár loiye, zibáye loiye híbattú hámaha híin di féla foribó. Ubáye híbar hamani háram bóli hoói, íin íbaye hái no faribó. Cáyed íba Mog ók, cáyed íba Yuhudi ók, cáyed íba Nosórani ók, cáyed íba Musolman bái ók. Aññí híin jayes torika loiyóre íbattú loiyí de. Aññí zendilla loiyí, endilla íbare wafes gorá foribó. Híbar mal íin háram bóli hoiyóre, aññí híbattú mal sur gorí, dhahaiti gorí, gar guñçai gorí nodiyóre, añálla bóli nodonnán yían jayes noóibo. Honíki endilla nododde óito gile ódode kiyamotor din zar zar hók taré taré diya foribó, cáyed íba kafer óileyo, cáyed ze zar mal loiyé híin íbar mal íin háram óileyo. والله أعلم.